بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Дин къардашлар, бусурман къардашлар. Къардашлар, бизге гьали Аллагьу Тааланы яхшылыгъы булан ювукъ болгъан булай бир сыйлы къонакъ Рамадан ай. Къардашлар, гетген Рамадан барыбызны да эсибизге геле, биз нечик къонакъны ёлгъа саладыкъ. Гьали гётер, шо къонакъ бизге къайтып геле тура янгыдан. Озокъда, о къонакъ бек сыйлы къонакъдыр, къардашлар. О къонакъны сен нечик сыйласанг, о къонакъ сени уьстюнгден гетсе башгъа ерге, башгъа адамлагъа да сени уьстюнгден яхшы сёйлежек. Шо къонакъгъа нечик сен къарасанг, шо къонакъ сагъа шо кюйде артгъа да жавап бережек. Шо кюйде, мисал гелтирип айтсакъ, биз Рамадан айдыр бизге. Биз бирев де гетген Рамаданны ёлгъа салагъанда, адамланы эсине геледими эсерей, кёбюсю гелеген Рамадангъа да етишсем, Аллагьны яхшылыгъы булан шо кюйде Рамаданны эрив кюйде йибермеге къаражакъман деп. Кёп адам, озокъда, етишип болмай къалгъанлар да бар. Аллагьу Таала оьзюню яхшылыгъы булан, ниетлерине гёре Аллагьу Таала гюнагьларындан да гечсин, къабурларын ярыкъ да этсин, етишип болмай къалгъанлар. Неге десенг, Рамадан ай, къардашлар, олай къонакъдыр. Даим де иманы бар адам юрегине Рамадан айны гёрмеге сюеген, даим де сююнедир о къонакъгъа гелеген. Озокъда, биз, къардашлар, олай къонакъны оьзюбюзге алсын учун, уьйге гийирсин учун даим де гьазир болмагъа герек адам. Даим де гелеген къонакъгъа гьазир бола. Масала, биз бир къонакъ гележекни билемсек, биз жыйышдырабыз, уьйлени жыйышдырабыз, ашлар этебиз, продуктылар алып, о къонакъ гележекге гьазир болабыз. Масала, мисал гелтирип айтсакъ, биз бир адам гелмеге гелекмисе, бир сыйлы адам, уллу адам, даим де биз о къонакъны сыйламагъа гьазир болабыз. Шо кюйде, къардашлар, Рамадан айны да оьзюню сыйлайгъан этилеген ишлери бар. Сыйлайгъан этилеген ишлери бар Рамадан ай гелгинче. Бусурман адам, Аллагьу Таала иман салгъан адам, Аллагьгъа да, къыямат гюнге де инанагъан адам болмагъа герек олай адамлардан Рамадан айны сыйлайгъан, Рамадан айгъа гьазир болагъан. Уллу алимлер шо Рамадан айны сыйлап, шогъар нечик гьазир болмагъа герегин бир-бир затланы, Аллагьу Таала буюрса, биз эсгермеге къаражакъбыз. Биринчиси, къардашлар, Рамадан айгъа гьазир болсун учун, биз билебиз, адам тазаланмагъа герек. Неге десенг, Рамадан ай олай айдыр, къардашлар. Таза кюйде гирсенг о айгъа, нече сен таза болсанг, онча таза кюйде сен о Рамадан айны этгержиксен. Оьзюнг тазаласы учун, къардашлар, озокъда, о сав йылны ичинде де, сав айда да, сав яшавунда да деп айтагъан кюйде адам къазана гюнагь. Чюнки адамгъа авур этеген, яшавуна авур болагъан затлардан о, къардашлар, гюнагьлардыр. Гюнагьлардан тазаласы учун адам этмеге герек Аллагьу Таала таза юреги булан товба. Аллагьу Таала Къуранда айтагъан кюйде: «وتوبوا إلى الله جميعا». Сиз товба этигиз Аллагьгъа баригиз де бирге, «أيها المؤمنون», гьей Аллагьгъа иман салгъан халкъ, «لعلكم تفلحون». Аллагьу Таала, сиз товба этсегиз, сизин ишлеригизни, «لعلكم تفلحون», сиз сююнгенлерден болажакъсыз, дей Аллагьу Таала айта. Пайхаммар алейгьиссалату вассалам Ал-Агъар ибн Ясар деген, радияллагьу ангьу, гьадисинде айта: «يا أيها الناس, гьей халкъ, توبوا إلى الله فإني أتوب في اليوم إليه 100 مرة». Сиз гечмеклик тилегиз Аллагьу Таалагъа, амма мен чи гечмеклик тилеймен Аллагьгъа бир гюнню ичинде 100 керен деп Пайхаммар алейгьиссалату вассалам айта. Товба этмек, къардашлар, Рамадан айгъа гиргинче бек яхшыдыр. Сен оьзюнг чархынг киринип, тазалап, шо къонакъны, оьзюнге алмагъа сюеген къонакъ гележекге гьазир болагъан кюйде, шо кюйде Рамадан айгъа гирмек бусурман адамланы, имангъа салгъан адамланы бир хасиятларындан болма герек товба этме Аллагьу Таалагъа. Экинчи зат, къардашлар, асгьаблардан гелген, о асгьаблардан сонг гелген, праведный салафлардан гелген де, о, къардашлар, дуадыр Аллагьгъа бусурман адам тилейген. Биз билебиз, къардашлар, кёп адам Рамадан айгъа, гетген йыл Рамадан айда яшагъан адамлар бу йыл Рамадан айгъа етишмегендир, къардашлар. Шо кюйде Рамадан айны тюбюне етишгенде де, къардашлар, бирев де билмей оьзюню Аллагьу Таала Рамадангъа етишдирежекми, етишдирмежекми, парахат этежекми, жанын алажакъмы. Неге десенг, гьар адамны гьар тынышы да саналып турадыр Аллагьны алдына. О саялы, къардашлар, адам къатты кюйде токъташып болмайдыр юрегине де, яшавда да, оьзю оьлмежекге. Если адамны юрегине ниети болса Рамадан айгъа етишмеге, Аллагьу Таала шо оьлсе де, шо как будто Рамадан айны ичине оьлгенни йимик, шо къардашына, оьзюню Аллагьу Таала къолуна язажакъ олай даража. Некет олай затдыр, къардашлар. Адам оьзюню таза некетимден, таза юрегимден, таза некет де этип, сююп, сююнюп, шо Рамадан айгъа етишмеге олай таза кюйде токъташма герек Аллагьу Тааланы алдына. Гелген бир-бир асгьаблардан, олар тилейген болгъан Рамадан айгъа етишдир де бизин, я Аллагь, деп, «اللهم بلغنا رمضان» деп дуа этеген болгъан. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам да дуа этеген болгъан: «اللهم بلغنا رمضان». Рамадан ай битгени олар 6 ай Аллагьу Тааладан тилейген болгъан: «اللهم تقبل منا صيامنا». Аллагь, сен къабул эт де бизден биз тутгъан оразаланы, «وصالح أعمالنا، وصالح أعمالنا», и биз этген яхшы амалланы. Сонг буса 6 ай гетгенден сонг 5 ай тилейген болгъан: «اللهم بلغنا رمضان». Аллагь, сен бизин етишдир де Рамадан айгъа деп. Олай бек иман салгъан халкъ Рамадан айны бек сюеген болгъан. Дагъы да, къардашлар, Рамадан айгъа гьазир болмакъланы уьстюнден, амалланы уьстюнден бек, неме, важный зат. Неге десенг, бусурман адамны Рамаданы, гетген Рамадан тутуп болмай къалгъан оразаларын тёлеп тайдырмакъ. О нече де бек важный затдыр. Неге десенг, Рамадан айдан къалгъан оразалар о сени бойнунгда къала, о борч къала. О борчдан бусурман адам къутулмагъа тарыкъдыр гелеген Рамадан болгъунча. Мунда гьадис бар бир, Муслим, Бухари гелтиреген, عن أبي سلمة رضي الله عنها قال: سمعت عائشة رضي الله عنها تقول: كان يكون علي صوم من رمضان، فما أستطيع أن أقضيه إلا في شعبان. Айшата радияллагьу ангьа айтагъан болгъан: «كان يكون علي صيام», мен Рамадан айдан къалагъан оразаларым бар деп айтагъан болгъан. «فما أستطيع أن أقضيه إلا في شعبان». И мен болмай эдим дей оланы тёлеп, Шаъбан ай етише туруп, Шаъбан айны ичине болмаса тюгюл эсе. Биз билебиз, мунда гьали бизге Шаъбан айдыр, къардашлар. Бу Шаъбан ай нече де уллу айдыр. Рамадан айгъа гьазир болагъан, къардашлар. И бу Рамадан ай къалгъан оразаланы борч боладыр бу Шаъбан айны ичинде буса да тёлеп тайдырмагъа. Бу Шаъбан ай ахырынчы айдыр Рамадан айындан къалгъан оразаланы тёлеп тайдырагъан. О нече де бек уллу затдыр, къардашлар. И уллу алимлер айтгъан, Шаъбан айдан къалдырмагъа ярамай бусурман адамгъа къалгъан оразаларын. Дагъы да, къардашлар, яхшы бола Рамадан айгъа гиргинче билмеге, оразаны уьстюнден бираз илму алмакъ. Илму алмакъ оразаны уьстюнден. Не вакътиде турмагъа герек, не яхшылыкълары бар, масала, сухурну, не яхшылыкълары бар сухургъа туруп эртен ашамакъны, не вакътиде ашап битмеге тарыкъ, не вакътиде, не зат ярамай ашамагъа, не зат, авзун чайма яраймы, сув ичмеге ярамайгъан. Оланы бар затын да, къардашлар, билмеге тарыкъдыр Рамадан айгъа гиргинче. О бек яхшыдыр. Не вакътиде алгъасамагъа герек ораза ачмагъа, не вакътиде оразаны уллу фадиллерин, уллу къыяматлыкъларын билмеге тарыкъдыр бусурман адамгъа, оразагъа гьазир болагъан кюйде. И бирдагъы да, къардашлар, Рамадан айгъа гьазир болмакъ учун, масала, уьйню есиси, уллусу уьйню, тарыкъдыр уьюне ле уьйретмеге, масала, авлетлерине, уьягьлюсюне гьазир болмакъ, гиччирек дарслар этип буса да, Рамадан айны уьстюнден айтмагъа уьюне ле, булай да, булай да Рамадан ай гелегенин, Рамадан айны къыяматлыкъларын айтмагъа герек, яхшылыкъларын, Рамадан айны уллусун, Аллагьу Таала сыйлы этген ай. Шо кюйде биз билебиз, йылны ичинде 12 айны Рамадан ай нече де уллу сыйлы айдыр Аллагьны алдына. Шо кюйде жуманы ичинде жума гюнню йимик, йылны ичинде Рамадан ай уллу айдыр. Дагъы да Рамадан айгъа гьазир болмакъны амалларындан Шаъбан ай ораза тутмакъ. Масала, нече йылны ичинде адам ораза тутмай, чархын йиберип къойгъан буса, бир зат да этмей. Нече де уллу яхшылыкъдыр адамгъа Рамадан айда гиргинче, Рамадан айгъа, Шаъбан айда чархын къайтармакъ оразалар тутуп. Айша радияллагьу ангьа айта: «كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يصوم حتى نقول لا يفطر». Айтагъан болгъан Айша радияллагьу ангьа: «Биз гёре эдик Пайхаммарны саллаллагьу алайгьи ва саллам ораза тутагъанын, и бизин эсибизге геле эди, дагъы оразасын ачмажакъ деп. ويفطر حتى نقول لا يصوم. Амма бир-бирде ораза тутмай эди, и бизин эсибизге геле эди, бир де ораза тутмажакъ деп. فما رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم استكمل صيام شهر إلا رمضان. Мен гёрмеймен Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам толу ораза тутуп айны ичинде Рамадан айдан къайры. وما رأيته أكثر صياما منه في شعبان. И мен гёрмегенмен ни Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам кёп гюнлер ораза тутуп Шаъбан айдан башгъа». Бу гьадисни бере бизге رواه ومسلم, Бухари ва Муслим. Башгъа гьадисде геле: عن أسامة بن زيد قال: قلت يا رسول الله. Усамат ибн Зайд айта: «Мен сорадым ни, я Расулуллагь, эй Пайхаммар Аллагьны, لم أراك تصوم شهرا من الشهور ما تصوم من شعبان. Мен гёрмеймен сени башгъа айларда ораза тутуп, Шаъбан ай тутагъан кюйде». قال, сонг айтды дей Аллагьны элчиси: ذلك شهر يغفل الناس عنه بين رجب ورمضان. О ай, деп айтды дей, кёп адамлар пашманлыкъ эте о айда. Гъафла, пашманлыкъ бола о айда, пашманлыкъ эте, хабарсызлыкъ эте Ражаб айны, Рамаданны ортасына, то есть Шаъбан ай. وهو شهر ترفع فيه الأعمال إلى رب العالمين، فأحب أن يرفع عملي وأنا صائم. О ай Аллагьу Таала амалланы гётереген айдыр оьзюне. Аллагьу Таала амалланы гётереген айдыр оьзюне. Гьали биз билебиз, амаллар йылны ичинде бир керен гётериле, Шабан айда. Биз билебиз, амаллар гётериле Аллагьны алдына понедельникде, четвергде. Биз билебиз, Аллагьны алдына амаллар гётериле эртен намаздан сонг да, аср намаздан сонг да. Шо гюнлер, шо айлар, шо йыллар, шо йылны ичине, шо вакътилерде амаллар гётериле. Йылны ичине этилинген амаллар бары да гётериле Шабан айда. О Рамаданны алдына Аллагьу Таала, гьали биз башлап эсгерген товба деген зат, Аллагьу Тааланы алдына адам оьзюн сакълайды, Рамадангъа гиргинче тазалай, оьзюн тазалангъан кюйде сакълай, именно Шабан айда товба этип. Неге десенг, Шабан айда адамны этген амаллары гётериледир Аллагьны алдына. Сонг Аллагьу Таала къарайдыр о амаллагъа. Оланы арасында товба бармыса, яхшы амаллар бармыса, Аллагьу Таала гече о адамны и таза кюйде Рамадан айгъа гире. Муна бу гьадис бизге Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айтгъан гьадис, Усамат ибн Зейд дегенден, дагъы да бек къаттырадыр о биз айтгъан сёзлени бираз алда товбаны уьстюне. Сен таза кюйде товба этсенг Аллагьу Таалагъа, о сени товбанг Аллагьны алдына къабул болса, таза юрек булан, таза ниет булан. Сонг Аллагьу Таала сени таза кюйде о Рамадан айгъа гийире. Нечик сен таза о Рамадан айгъа гирсенг, шо кюйде таза шо Рамадан айны да сен этгерсен. Къардашлар, шо гиччирек насигьатдыр бизин бусурман халкъгъа, бусурман къардашларыбызгъа, агъаларыбызгъа, инилерибизге, къызардашларыбызгъа, бусурман халкъгъа, бусурман къардашларыбызгъа, барине де шулай Рамадан айгъа гиргинче юреклерин тазалайгъан кюйде, амалларын тазалайгъан кюйде, ожакъларын гьазир этеген кюйде, таза этеген кюйде. Сен нечик къонакъны таза кюйде къонакъ этсенг, шо къонакъ сенден иразы болуп къалса, шо оьзюню есисине шо къонакъ айтырдыр: «Шо адамдан мен иразыман, Аллагь, сен де шо адамдан иразы бол да. Мени бек яхшы къонакъ этди шо. Аллагь, сен де шону, шо мени къонакъ этген кюйде, оьзюнгню женнетинге къонакъ эт», — деп, шо Рамадан ай гетсе Аллагьны алдына айтажакъ деп бизге бир умут бардыр Аллагьны алдына. Аллагьу Таала бизин тазаласын тек Рамадан айгъа гиргинче. Аллагьу Таала бизге яхшы амаллар этмеге де Аллагь насип берсин Рамадан айгъа гиргинче. Таза юреклерибиз булан товба этмеге де, таза юреклерибиз булан Аллагьны алдына токътамагъа да Аллагьу Таала бизге насип берсин, къардашлар. وصلى الله تعالى وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، والحمد لله رب العالمين.